kuthiwa zange ayibhale kuba efumene isipho semoto okanye efumene i-sound system entsha noba yintoni inhle ongayicinga, kodwa kuthiwa wayibhala esenhlungwini. Amen. Kuthiwa lo tata wathumela ifemeli yakhe kwelinye ilizwe ezamlandela yena. Wanjwa ke ngomkhumbi. Zawusenza sibe sifutshane isitory. Endleleni ke yehla inhlekele. Endleleni emanzini lento abanye umkhumbi bewoyika. Xa kunjalo wadibana neleta, singatsho njalo, okanye wadibana netelegram ethi, masibe sithi leta kwazo understand. Wadibana neleta ethi ndisinde ndodwa. Hallelujah. Ingathi ayisuka kumama ekhaya. Ndisinde ndodwa, saved alone. Wabe sefunda ke inkcukacha zokuba kuloo ndawo leyo umkhumbi wadibana nengozi, wazika. Abantu bakhe bafa bonke lo baba. Njengoba ke ngoku edibana nereport ethi ndisinde ndodwa. Wasuka ke lo tata inhliziyo yakhe iwile. Wathatha umkhumbi wathona khona. Kuthiwa ke xa efika kule ndawo yenhlekele wafaka kakhulu ecinga into ehlele abantwana bakhe, mhlawumbe babe ndikhona, mhlawumbe uyibone. Utheke esakhala kunjalo umoya oyingcwele wamnika lamazwi. Le ngoma yabhalwa izalwa inhlungu. Kodwa ndicela namhlanje ungathi when peace like a river. Ngicela ungayitsho ngesilungu, ngicela uyitsho ngesiXhosa. Uyawundinceda ukhe njengerhythm ukwenzela uba ndikhuthazeke. Abantu abaninzi ke bayazi le ngoma kwi-chorus kuphela, ubuhlele moya wami uhle. Ndicela ke ndiyicule bathandekayo. Xa